Триумф спортивнай бэлэмнэнии киинигэр боксаҕа устудьуоннарга аан дойдутааҕы чемпионакка Россия сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменнара финалга кииристилэр. Салгыы Александр Колмогоров кэпсиир. Бастакынан риҥҥэҕэ биһин биир килэ ыйааһыҥҥа Россия сборнайын хамаандатын чилиэнэ Саяна Сагатаева уонна Корея бөҕөһө Бак Чороҥ таҕыстылар. Бастакы мүнүүтэттэн киирсиилэр бэрт ыҥааһыннаахтык саҕаланна. Түөрт раунд устата Саяна Сагатаева утарсааччытын Бак Чорону 4-0 ахсаанынан сабырыйан кыайыыны көҕүлүттэн тутта. Маҥнайгы сырыыга Бак Чороҥ эппиэт биэрэх буолан иһэн сэниэтэ эстэн Россия сүүмэрдэммит хамаандатын бөҕөһүгэр Саянаҕа баһыйтарда. Чуть поменьше меня, и ну, я вообще не люблю с такими соперниками работать. Поэтому для меня этот бой был тяжеловат. Но все-таки это большая ответственность, потому что это был финальный бой. Видимо, поэтому было так тяжело. Алтын килэ ыйааһыҥҥа 4-0 ахсаанынан Анастасия Белякова утарсааччытын Шора Жулкайнорованы хотто. Аан маҥнайгыттан Анастасия кыайыгар эрэллээҕэ көстөрө. Бой прошел хорошо, настраивалась на финале, чтобы побоксировать хорошо, зрителей порадовать. Бу курдук тыҥааһыннаахтык Россия чемпиона Василий Егоров Монголия бөҕөһүн Арымбол Гонсалемы кытары кирсиитэ ааста. Түмүккэ долгутуулаах кирси кэнниттэн Вася 4-9 киилэ ыйааһыҥҥа бастакы миэстэни ылары ситистэ. Бу кыайыы саха спортун историятыгар тиһиллэрэ саарбаҕа суох. Барыта по плану мен бэйэм тренерим этэлэрин истибитим уонна бэйэм бэйэм маннык ну походы походу боя бар бэйэм көрөмүн үлэдим. Шүтүк аста туохпутун 100% толордубут туохпутун буламмытын. Вот, блин, бу хылынар ыарахан буолла мээхэ. Мен бу уже хүрбөтөрдүс киистим болла буһуга. Оны бэйэн вот. Өссө биир Россия сүүмэрдэммит командатын эрэлэ Саха сириттэн спортсмен Дарман Кутубеков турурбут сыалын толору ситистэ. Кини 5-6 килэ ыйааһыҥҥа Казахстан бөҕөһүн Нурбол Калжановы эрэллээхтик хотто. Напряжение идет борьба. Бой за золото, за звание чемпиона. И мне очень приятно, что я его выиграл. У себя дома, можно сказать, на родине, у своих болельщиков. Бүгүн Саха сирин спортун историятыгар саҥа сулустар ааттара көдьүйдүлэр. Биһи бөҕөстөрбүт Василий Егоров уонна Дарман Кутубеков чемпион ааты сүктүлэр. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.